Le puits. Sous une feuille de papier au fond de la boîte verte étaient cachés les billets de mer, les billets pliés. Père, lui, se tenait droit devant le placard noir. Mon frère restait penché sur le puits à observer tard dans la nuit. Sur la margelle, près du seau, il cherchait aussi un verre qu'il ne trouvait jamais. Père était heureux de ses tomates sur son lopin si rouge. Un jardinier se traînait jusqu'à lui. Un jardinier dont la femme caressait son enfant pour l'endormir sur le sol noir du bout de ce carré de terre. Dans son sommeil, mère marchait jusqu'au puits. Mais il ne pouvait se reconnaître, elle et mon frère. Les fantômes vont toujours tirer l'eau avant l'aube, marmonnait la mère de mer. Mon frère criait en se pressant la gorge, jamais je n'arrive à trouver ce verre. Mère demeurait pétrifiée. Dans la cour, le harcingar recouvrait le corps de père d'une pluie de pétales blancs.